my god, I fucking hate. I'm gonna kill you. Napa-off lang ako. Careful lang, sige lang. Basta wag kang bibitaw sa rope. Kaya. Ah, Go, ma'am. I'm trying. You can do it. Good job. May cheerer ka sa baba, oh. Oo, yung pasimuno ng lahat. Mag-enjoy po kayo magkwentuhan mamaya. Mga nangyari dito. Go, cheer, cheer. I'm sorry. Go, tita. Wait, I'm gonna guide you. Ma'am. Ay, sorry. May bago shoes dyan sa taas na bibili. Good job. Almost there. Sa footing lang, ha? Make sure lang yung footing, tsaka wag kang bibitaw. Right foot. Right. Yan. Yan. Alright. Sige, gitna nyo lang yung lapit mo. Lana besi. Go. Say hi. Cheer, cheer. Go. Ma'am, alternate nyo po yung left, right. Pakyuhan yung mga Ayoko na. Gago kaya. Unti na lang. Mantis naman yun. Parang mas madali kung hindi nakarin. Lima ko muna. Ayan. Lagyan mo doon sa itay. Hold on lang po.